Okay. Wetin I actually want, I want something wey be say I go do and better odeshi. Okay. So that if they shoot me gun, I go dust am like this. Ha! Mr. Soko, this is the fifth injection that we have tried to give you. And now the needle has broken again. Oh. Oga Pastor, na come my fault. Na my fault. Which one is na come your fault? Me, I don't understand what is happening now. Even me sef, I no understand what is happening. Really? Which one be really? You don't know who your oga be again. If you don't go buy cheap needles, that dey make dem dey break any all these Taiwan needles wey you go buy. It's not only Taiwan, it's Korean. What kind of stupid talk is that one now? Oya, explain to me why the needles dem dey bend, dey break up and down. My body don turn iron. No problem. See, we are going to try this one more time. Try. If I try it again now and the needle break on your arm this time, which means we will know that there's a big problem somewhere. Because me, I don't know what type of nonsense is this one. Eh? Is it today that I'm doing this work? You no go clean am. Why you dey hurry? You no go clean am. Oh, is it that you will take? No, come on. Say you will take the needle. You wan stab and inject it You wan stab me? You go knack am fine thing. I don't like this type of patient, oh. So you just dey hurry. You don knack the hand. Dem dey knack the hand. Just come here and be stressing my life. Is it that you will tell me how to do my work? What kind of rubbish is that one? You don, e no be baff, e baff the hand. Dem go just clean am small. Ah! It has broken again. Ha, na wow. The needle has broken again. Okay, Mr. Soko. At this point, on behalf of myself and the entire staff of this health center, I hereby discharge, reject, and dismiss you to go to another place to go and finish your treatment there. Thank you for your patronage. You dey reject me? Yes, you can leave. If you reject me, fine. Give me back my money wey I deposit, 12,500. It's like the sickness, it has affected your brain. 12,000. Bring am. No, it's the sickness has affected your brain now. Because if not, what about all the injection that you have broken and the medicine that I've given you since? Who is going to pay for that one? Okay, fine. We'll calculate the injection. Collect 1,500 for inside, make give me the balance. No, your calculation is wrong. It will not work like that. I will hold on to 10,000, then I'll give you 2K. Then you can go. You go hold on to 10,000 and give me 2,000 naira? Yes. From 12,000. Oga Bassey, see, you know say I no well. I get typhoid fever. But I no go hesitate to start to dey destroy things. Give my money. I should not stress you. Who is stressing who? Are you the one that is stressing me? Are you the stressing? Are you the one that is stressing me? I go admit How many injection have I given you that you have broken? Na fake needle you get. Do you know how many years of experience I have in this work? Experience. Huh? I go admit myself. Are you the first person that I will treat? I go admit myself. Is this the first time I'm doing this? I go admit myself. What that I've been doing since how many years? No, are you the one that is stressing me? I go admit myself. You are saying I should not stress you. I go admit myself. What kind of talk is that? Na you stress me. Na you stress me. Do you know the number of times that I've wasted trying to inject you here? Na fake needle you dey buy. What kind of talk is that one? I go admit myself. I will admit myself here. Una bed no strong. Hello, Oga Abasi. I dey come health center now. I wan come give my husband food. Madam Soko, calm down, calm down. See, this one is not food matter o. There is a more serious problem on ground o. Ah ah. Wetin happen again? Since we admitted your husband here in the morning for typhoid fever, we have been trying to treat him, but a needle is not entering his body o. His body is breaking all the needle o. I no understand. Even me, I don't understand. Abi you no use original needle for am? Which one is abi I no use original needle? Is it not the same place that I'm buying all the other needle that I use for other customer that I bought this one? Oga Abasi, you sure say you never forget how to dey give person injection well? Shey you have started? Come, oya, come and help me give him the injection now. Because you have started now that you are talking in the rubbish. Oga Abasi, I dey come health center now. If I reach there, you explain yourself better. Get off the phone. Imagine the nonsense that she's saying. I've never seen something like this before in my life o. So the needles were actually breaking or what? So you are deaf. You did not hear all I have been explaining since. I said the needle did not enter any part of his body. It's like you are trying to shoot needle inside a rock. More like a spiritual condition, no? Let me check Google. There will be an explanation for this because I don't understand. Nurse in progress. Nurse in process. I hear you. Oga Bati, well done, sir. How far now? I do. I do. How far? I hear say Soko, my guy, dey on admission for this place. Yes, he's on admission here. And it looks like he's going to be here for a very long time o. Ah, wetin be say him go dey here for a very long time? No be ordinary typhoid and malaria him get? Yes. But then his body is rejecting needle. How? More than since injection needles broke when Oga Basi was trying to give him drip and inject him. And I don't know how it's going to get better if we cannot give him injection. Soko. Ah, big pikin. Wetin dey happen now? Eh? I just dey hear say needle just dey break for your body up and down, like say your body na Robocop. Needle wey dem wan use fix drip for your body, say e just dey break, dey break, dey break. Wetin happen? Abeg, no mind Oga Basi. Na fake fake cheap needle wey e go buy, na cause am, na make am dey break. I no sure say na wetin cause am be that, Soko. This one no be say na fake needle. No be him cause am. Wetin wan cause am? You sef think now, eh? You no remember last 2 weeks wey I carry you go meet Baba? Big pikin. Babu Baroba. Ah, big pikin. Na me be that. You say make you come today. Na so I greet you. Una welcome. Thank you very much. Na my friend be this, Soko. He say make he escort me come see as everything be. Oh, e be like say you don tell am all the good good things wey Oloku dey do for you. Correct. He know about am. He dey Because Oloku himself welcome una. Thank you, Baba Baroba. Thank you, sir. I say make I come pertaining to that good luck soap. You know say, yeah, I really need people to dey favour me anyhow for no reason. I go just dey waka, people go just dey give me things. Now, see, na the kind things wey Oloku dey use ugba ugba dey do. When that kind thing wey be say that favour wey you dey find, as you get am, as you take am, good good things go dey come meet you. Na so, Na so Oloku wey dey go. Yeah. But we get a small problem. You know say for this soap to ready, okay, we go need the intestine of vulture. Yes. And that vulture intestine, I go mix am with some concoction, substance. Then when I mix am finish, e go turn soap. Okay. Before you go fit use am. Okay. But that vulture intestine, I never fit get am. And without am, e no go fit work. But you no go worry, eh? I know say by next week, I go get am. Okay. When I don get am, I go prepare everything. I go call you. Okay. You go collect am. And after you don collect am, anything, anybody wey you talk to, you get the way you, even your friend, you get the way you go talk to am, you go put cloth dash you. Babo Baroba, e too much. How far? Abi, you no go like this kind thing? No, actually, I no like that kind soap. When you talk of good luck, I get good luck already. Okay. Wetin I actually want, I want something wey be say I go do and better odeshi. Okay. So that if they shoot me gun, I go dust am like this. If they want use cutlass cut me, I go hold am, I go break am. You know wetin they call terminator? I go dey terminate things. Any weapon fashion against me, I go chop am. Na that kind thing I want. Soko, who dey pursue you? I know you, which people who dey pursue me? You know they say bandits everywhere. What for you? E be like say you no really tell your friend everything about Ugbaruba. I tell am, but I surprise say gun and machete, I no understand. Ah, ah, na here you go do am na. That thing wey you dey talk so, I get wetin Oloku no dey do. Ah, that kind one. Na here you dey do am. Yes. See, even those people wey you say they be bandits, I dey do for them too. You dey associate with bandits? I dey do for them. So imagine you now come, I go do pass. Wetin you dey do? Wetin I dey do for them now? Bandit na your customers. No be one, our work there we dey. I even get one I just do keep. You see, na be this now. This one, hey, big pikin. You see this one? Yeah. And then they call small but mighty. Small but mighty. As you see am like this, yeah. Hey, Oloku, Oloku, you see this also? All you need to do na blow am three times. Use am touch your forehead three times. One, two, three. Use am turn three times. One, two, three times. Eh? Come call your name three times. As I dey talk to you now, eh? If na you Ukraine carry take fight Russia, the war for don end. Because as you take am, if you stand for front of machine gun o, any kind gun, any kind cutlass, e go settle. Na wetin I want be that. You, na you want? Yeah, na you want? You sure? Yes, Baba. You sure? Baba Gbarugba, na I want. Okay. So who dey pursue you? I no worry. So, Tioye. Now you say forehead, forehead first. First. Oh. Okay. One, two, three. Then come. One, two, three. Soko, soko, soko. Thank God say na here you Make I do am. Give me, no worry. You no need keep am again. Eh? As this thing don dey like this, so, I fit find trouble. Just I go shoot. No, na my talk you wan dey find. You know, as you don do am like this, you go, you know wetin I go do? Dey respect yourself now. Eh? You know say here we dey, na shrine we dey. Wait. I don bam now. Wait, oya wait. As e don dey like this so, you don complete. Yes. So wetin I dey always do, as I don do am, we dey always test. So you go wait. No, I no wan test am. Come make we do. I no wan test am. Big pikin. So you dey try tell me now say na that odishi wey the baba do make cutlass, gun, anything no fit penetrate my body, na be the problem? Yes now. Wetin we go do now? The only thing wey fit happen na make I call Baba, tell am about the situation. Now you still dey wait? Call am fast. Put am for speaker, make I dey hear everything. Okay. That time I dey tell you say who dey pursue you, you no wan talk. Yane na boru ugbo woro ho, ugbo woro ho. Yane na boru ugbo woro ho, ugbo woro ho. Who don dey call? Who dey call this kind time? This kind time? Hello, Baba. Hello? You dey hear me? Hello? Big pikin. Okay, I dey hear you now. Hope say no be because of your soap you dey call, because e never ready o. Vulture scarce. You know say that time when you come say you need that your soap, I tell you before say for that your soap to ready, we go need vulture intestine to mix with concoction. I don dey mix the concoction already, but vulture intestine I never see. So you go dey patient small. Baba, no be the soap matter make me dey call you o. Na my friend Soko wey I bin bring come, wey him talk say he no wan make gun and cutlass enter him body. Eh? Injection needle and drip needle no gree enter him body for hospital o. Problem dey o. Ah ah, Ibabo. You know wetin the needle no gree. Person wey I do say gun no go touch, cutlass no go fit enter. Wetin be needle? Eh? Wetin be needle? Ateta okunu, ateta otishe. Ah, Baba, better typhoid don enter my body. The juju no fit hold typhoid o. E don enter my body like this. Typhoid. Now na your English o. My odeshi no dey work for typhoid. Eh. The needle wey dem wan take give me injection and drip, dem no gree enter my body o. Wetin come be the solution now? Soko, you dey hear me? Una remember say that time when una come say make I do this odeshi, I no collect money, I do am free. So if you wan make I come remove this odeshi now, una money na 50,000. Ah, Baba. Ha! Medicine wey you do for me for free, now you go need 50,000 to neutralize am, to spoil am comot for my body. Omo na ewe wo kwekwa. You no know who you dey talk to. Anyway, if you no wan pay, you fit dey. If gun no fit kill you, at least typhoid go kill you. Bye bye. Big pikin, you see wetin you don cause now? You see wetin you cause? How I take cause am? How you don take cause am? I dey on my own, jeje, dey plan how I wan take move closer to God. Big pikin, now you drag me go shrine, ma go see babalawo. Now see where going with you to escort you now, see where put me. Soko, you dey on your own, jeje. I come drag you go meet Baba. I still drag you, open your mouth, make you begin tell Baba say gun no dey enter your body. You no wan make gun enter your body. You no wan make cutlass enter your body. Say your village people dey pursue you. Eh? Na me tell you talk am. Big pikin, how fast can you raise the 50,000 send to am? Raise which 50,000? To spoil the medicine. Spoil which medicine? Me wey go there, I pay money for my medicine, collect good luck soap. Na good luck soap I say make you collect, you say. As you say like this, you get luck. Na call good one good. I no bad luck, you no get. I no get luck. You get worse luck. Na him you dey follow me. See as I dey sweat now because of fever. Eh? Cold dey catch me, I dey sweat at the same time. Wetin you go think now na how to find solution to this matter. Sell your phone. Make I sell my phone. Sell your phone and raise the money. How I go sell my phone wey I dey take do business? Wetin I go use dey do business? Big pikin, you no get business. Which I no get business. You no get. I no get business. The good luck this thing wey I go do, you no know say customers go dey come in to supply this, supply that. Me supply wetin? Na wetin you wan supply? This one. This case is on you. It's on you. How I take dey on you? Na you cause am. How I take cause am? Soko. Rebecca. You no hear the rubbish wey Oga Basi dey talk say injection needle dey break for your body? Rebecca, actually, no be rubbish, na true. And we don find out wetin cause am. You don find out wetin cause am? Yes. See, big pikin, before you start to run your mouth, because I know Soko must have told you nonsense. See, I don't use fake needle in this place, so I use only original things on my patient. Oga Basi, no be about your needle I dey talk about o. Soko here know wetin I dey talk about. Soko, use your mouth explain yourself. No, big pikin, na you go use your mouth explain give them. Say na you carry me go the baba. Please. Which baba? See, don't mind your husband o. See, na one baba wey I go meet, he say make he give me good luck soap. Na him I tell your husband make he escort me reach. We reach there, I never even talk finish wetin carry me go there. Na him your husband begin talk say village people dey chase am and say make he give am something wey go stop machete, make e no enter him body. Make dem give am gun, something wey go stop gun, make dem no enter him body. Na him wetin cause am say baba come give am free odeshi. Soko, who dey pursue you dey go wey go dey do juju? I no do juju. You know I'm a child of God. Na just odeshi I do. Wait first. If I understand what is happening correctly, you are trying to say that it is odeshi that has been breaking all my needle. Yes now. We don call Baba as I dey follow you talk. Baba say the only solution na for us to pay 50K. For where 50K for dey come out? No be true na tell me say e take give am the odeshi. Soko. Even me, I shock. I don't know why devil no get free gift o. Wait, wait. So what is the way forward now? All this wrong story now. Oga Basi, thank God say my lovely wife, very supportive wife, Okay. is here now. She go borrow me the 50,000. Until settle the baba, then you go come start treatment. Abi? Ma beg again, erere we ma we gba we ri o. You don go upset. Soko, where you for dey see 50,000 naira? Oga Basi, abeg, if you don discharge am, eh? Call me, me I come carry am go house. Nonsense. Rebecca! Rebecca! Big pikin, na you go come solve the problem now. You go loan me the 50,000. You say wetin? I say raise the money, make I start treatment. E be like say your head no correct. Wait, where I get the 50,000 naira from? Oga Basi, hold am o. Hold am well. Big pikin! Oga Basi. Oga patient. How far? I'm fine. I'm very fine. You don see the way the things dem be. All man for himself. But I know you won't let me down. So I wan beg you. I don't know whether you fit borrow me the 50,000 naira. Make I settle the babalawo. Then you come treat me. Yeah, no problem. Now, what's there? Oh, thank you. No problem. Thank you. I'll give you the 50,000. Thank you, sir. But on one small condition. Condition? Yes. We will have to collect one kidney from you as collateral. You say you collect wetin? Your kidney. One kidney as collateral. My kidney abi fowl kidney? No, your kidney. We will need your kidney as collateral. Oga Basi, for 50,000? No, because I don't know what is wrong with you. I wan go house. Go which house? You came here, you have been breaking my needle since. You have not paid for that one. Eh? Consultation fee you did not pay. Now you're asking me for 50,000 naira. What kind of talk is that one now? I wan go house. Go to which house? I don well. You are not going anywhere until you pay my money o. Eh. I go go house. Make I go house. To which house? Nurse in progress, please bring tools. You want to remove kidney? What? Remove which kidney? Lie down. Lie down like this. You want to remove Ma, lie down like this. You have to remove. I won't tell you my kidney dey function. I no get kidney. Behave yourself. I no get kidney. Behave yourself o. Which of you, I don well. I wan go house. Yeah, go to which house? All the needle that you broke, you have to pay. Then you will pay for consultation. You are not. I break needle. I break needle. I mean, I juju break needle. Where did you break needle? Who want to do juju? Why you no fit tell say? Why you no fit use it to tell say juju dey? Oh! Do the. Man, women, women, women. Just come on dressing, let's dress up and go. 2 hours. They are still there. It's very frustrating. Look at the time. Where's Isabella? I thought I was the only one delaying you. Mama, is it not the two of you have been waiting for all this while? Ah. Isabella! Mama, take it easy, take it easy. Isabella! Take it easy, she's coming. She's delaying us now. Wow. You look stunning. You look beautiful. Thank you. You're welcome. Is this what Isabella is going to wear and follow us to church? Mama, I don't understand. Is there a problem? Mama, please don't start. Please. Don't complain about my dressing when my dearest husband that I am dressed for is not complaining. Exactly. Isabella, you are a married woman and you are married to my son, my only son, a son I love so dearly. Isabella, if you know what is good for you, you better start dressing properly in this house. Come on, go inside and go and change. Over my dead body. Mama, if you are not going to go with us the way I am dressed, then please stay at home. Sweetheart, let's go. My son is not going anywhere with you. Be needle. Eh? Wetin be needle? Ateta ọkụ no, ateta up the shade. Na sickness don enter my body now. I get serious typhoid fever, Baba. Typhoid. That one na your English o. My odeshi no dey work for typhoid. Injection wey go.